Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Саха телевидениетын ханаалыгар бу бириэмэҕэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах уонна оҕуруотчуттарга аналлаах тиэргэн биэриини көрөҕүт. Дьэ бүгүн биһиги устар бөлөхпүт Дьокуускай куораттан чугастыы Хатас нэһилиэгэр кэллибит. Биһиги бүгүн ыалдьыттыахпыт Наталья Нохсорова тиэргэнигэр биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит 8 9 14 279 Хүрбэкки Наталья, үтүө күнүнэн. Евгения, здорово. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Наталья, бу наһаа үчүгэй тиэргэҥҥин дьэ бүгүн биһи билсэ кэллибит, көрөөччүлэрбитигэр аһаа сиһилии кэпсээ. Дьэ, быйылгы дьылга оҕуруотун хайдаҕый? Оттон быйыл дьэ оһуобай үчүгэй кэмнэр оҕуруокка сылаас даҕаны кэмигэр ардахтаата. Онно тобу биһиги били этэргэ дылы хос эһээбититтэн иин хаалбыт тиэргэн хас да көлүөнэ манна улаатан бары кынаттанан таҕыстахтара дии. Хас суотай? Так, бу уопсайа 17 суотай. Онтон бу аҥаара диэбит курдук билиим бу көрөр сирбит. Оннаата туох хотоҥҥо игин далга, кыбыыга эмиэ миэстэ наада буолар. Да биһи быйылгы били оҕуруот дьиэбиккэ дылы арый сонун үүнээйинэн бу розалары үүннэрдибит. Араас көрүҥүн. Үксэ ото бу розаларбыт март кулун тутарга кулун тутар ыйга кэлбиттэрэ сакаастаабыппыт саженецтар кэлбиттэрэ уонна Виксат диэн сайтан ол Крымскай туохтан ботанический сад курдук заповед били үүннэрэллэр буоллаа дии ол олортон акаастаабыппыт Араас өҥө барта битти. Аха, араас Хас өҥө. көрүҥдэ роза баар манна? Бу манна буоллаҕына эппиккэ дылы буолнай уонча диэбит курдук. Аха. Туох били этиэхпин баҕарабын били сажениһы атыыластаххына тикэллэҕинэ эбэһээт били баҕар ыарыылаах ыйым буолуон сөп буоллаа дии. Араас. Ону буоллаҕына эбэһээтиннэ хаһаайыстыбаннай мыыланнан суурадаһын оҥорон бараҥҥын били туох баар сэбирдэҕин игин ити буорун барыта сууйаҕын. Ээ, Сууйан бараҥҥын дьэ бу үчүгэй буорга олордоҕун. Кинилэр били эппиккэ дылы баай буордаахтар буоллаа дии, оннукка үүнэр. Отто биһи буору хантан ылабыт диир буоллахха, бу буор барыта бэйэбит киэнэ. Бу биһи сүөһүлээх буоламмыт, ол ынахпыт сааҕын мунньаммыт хас да сыл сыппытын бу маннык хара буор буолан тахсар. Хас эмэ сылынан. Оччоҕуна ол бу буор уонна сүт эбии тугу эмит кутаҕын дуу холобура? Оттон биогумус кутуоххун сөп түгэҕэр. Били ылынар уонна били ыалдьыбатын гына, соһуйбатын иин гына диэбит курдук. Аха, уонна бу биир үүнээйүт вигела диэн. Бу уоллаана нууччалыы эттэххэ цветущий кустарник диэн буолар. Бу дигинэ маннык улаатар. Бу билигин саҥа бу бутоннанан эрэр. Бу чисто барыта били кыһыл сибэкки буолуохтаах бүрүллэн турар. Бэйэтэ хаар курдук буолуохтаах. Көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэйин бу хайдах курдук кэрэ сибэккилэр, розалар тыллан туралларын араас өҥнөрө барыта баар эбитти. Онтон дьэ уутун иэн хайдах кутаҕыный? Да, уутун буоллаҕына, дьэ кини били хаамай сордоноро диэн үрдүгэр уу кутар эбит аны туран. Аха. Туох бу куттаххына бу саҥа таххан эрэр бутуоннар игин сытыйан хаалыахтарын сөп. Аха. Аны буоллаҕына биир өттүнэн буоллаҕына олоччу бу били уже сибэккилээн бүтэр. Сибэккилээн бүттэ даҕаны эн ылаҥҥын бу бу хору холобура бу манан ылан кырыйан быраҕан кэбиһэҕин. Аны ол өлбүт бу сэбирдэх туохтар лепесточектара диэбит курдук бу хаҥа таххан эрээччилэргэ түһэр дьи. Ол түстээни сразу ыаддьар. Наталья көрөөччүлэрбит дьэ ыйытыы бөҕөтүн биэрэн эрэллэр. Кыһын хайдах кыстатар дииллэр. Хаамай уһун розан аатын этиэ дуо дииллэр дьэрэ. Бу балата бу плетистая диэннэр. Red Purple диэн роза. Кини буоллаҕына. Ити били соҕуруу дойдуга сырыттахха ааркаҕа үөһээ отой үүнэн бара тураллар дии. Кини ол оннук бара турар. Онно бу сибэккитэ элбэх. Аха. Онтон дьэ кыһынан хайдах кыстатаары Кыһынын балаана бу мантыктарбытын балаана дьиэҕэ били омуһахха киллэр эбит. Онно онно утуйар. Утуйбутун кэнниттэн саас таһаараҕын. Саас таһаардын даҕаны дьэ кини сразу хайаан киирэн барар. Дьэ сэбирдэхтэнэ. Дьэ тиллэн. Аха тиллэн киирэн барар. Аа. Аны буоллаҕына биир сонуммут диэн бу быйыл виноград олордууппут. Ол гынан баран бу виноградпыт Киирэн көрдөрүөххэ. Оҕо. Оҕо. Ол иһин быйыл быйыл астаммата. Ол оннугар бу виноградпытыттан биһи эппиккэ дылы кинини таах үүннэрбэппит. Бу сэбирдэҕин туһанабыт. Бу сэбирдэҕин ылан Далма диэн ити били бары билэр голубцыбыт баар дии ол оннук оҥоруох баһар отой туох да атына Хайдах кыстатаҕын эмиэ кужахха угаҕын Аха, эмиэ оннук Аха, маны ылан били күһүн ыһан баран аннын эрэ киллэрэн кэбиһэҕин. Сөп. Очо эһиил дьэ виноград күүтэр буоллаххыт дии. Ото эһиил хайыахтаах астаныа диэн кэтэһэбит. Сөп. Уонна биһиги билэппикэ уже уонча сыл буолла кролик иитэһиччэбит. Ол гынан баран быйыл чуут аҕыйаттыбыт. Ити түөт маамалары хаалларбыппыт. Уолаттарбыт буолла били кинилэр оҕолоро буолан тоже сиэтахпыт дии. Идэһэ буолахтаабыттара. Так, онон бу кроликтарбытын көрүөххэ. Бу французский баран диэн. Аха, тукайдар диэн. Аха. Бу кинилэргэ бу маннык. Кинилэри бу сухой аһы сиэ хуохтаахтар диэн кролик. Сухой аһы сиэтэҕинэ бу муннугар ити быыл киирдэ даҕаны эмиэ ыалдьан өлөн хаалыан сөп. Туох дьэ күҥҥэ хаста хатаҕатый? Аны буоллаана биир туга диэн эбэһээт эрдэ охсуллубут уонна бу хаппыт оту биэриэххэ наада. Буккуйан биэриэххэ наада да? Ох, эбэһээт маннык хаппыты. Хаппыты эрэ диэ. Хэп аха. Били сразу үргээн ылаҥҥын биэрдэххинэ кини аны сыптарыйар. Ол сыптарыйда да өлөр. Эмиэ ыалдьар. Уонна бу Ксюша львиноголовой диэн тикулу-кулу Ксюша барааттаахта. Барааттаахта мини. Ини буоллаана мини наһаа сымнаҕастар. Саастара хас буоллаччаҕа? Бу буоллаана үстээх. Үстээх. Тиин. Аны бу ас көрдүүр ити. Текир. Кыһын аччаа кыстатаҕыт. Аха, хотоҥҥо кыстыыллар аха. Кө, кө Пока Киһиэхэ олох үөрэнэн үөрэммиттэр үөрэнэн хаалбыттар. Хаһаайыннарын билэллэр. Билэн буоллаҕа Өссө хорохторо атыҥырааччылар Так. Онно буоллааны биир сыл аайы бу пекинская хаппыыста олордобут. Бу пекинская хаппыыстаны ото бары билэллэрэ буолуо. Кимчи диэн оҥоробут. Ол кимчигэ буола эбэһээт аһыы перец наада дии. Ол аһыы переһи буоллаҕына били биһи былырын Корея бара сылдьаммыт сиэмэ бөҕөтө дьатыылана турар. Ол онно дьэ. Дьэ бу корейскай дьиннээх дьэ бу аһыы перестэрэ диэммит дьэ набиһиэхэ наада. Ол переһи атыыласпыппыт. Дьэ ыламмыт быйыл рассадаламмыт олоттубут. Бу маны дьээн ханнык ыйга сиэмэннэн очоонньаҕын манна бэйэтигэр? Бу манна бэйэтигэр сиэмэннэн анньыллар, рассадаламмат игин. Бу буоллаҕына били нууччалыы эттэххэ Растение короткого дня диэн, овощ короткого дня. Ол аата кини хараҥаҕа үүнэр. Хараҥаҕа, хараҥардаҕына, төһөннөн хараҥа да оччоннон кини ити туохтаан хаалбат, сибэккилэнэн иин хаалбат, качаан буолар. Очо билин дьэ атырдьах ыйыгар хараҥарыы хаҕанан дьэ билигин дьэ үүнэр Дьэ кини кэмэ. Аха. Онтон уутун кутуутун хаппыста курдук. Эмиэ ровно хаппыста курдук аха. Онтон бу холобура үөн-көйүүр хиэбэтин диэн эн хайдах кинини харыстыыгыный? Ону биһи буоллаана ол ити острый перец порошогун ыламмыт ити эрдэ Кыһыл ыһан переһи да? кыһыл переһи ыһан кэбиһэбит. Ол ону ыстаххана ити били ол бараас көтөр игин сытын сөбүлээбэт буолан кэлбэттэр. Аны билигин ол аһыы переспитин көрөбүтти. Аха, ол Кореяттан ылан аҕалан олордубут переспит. Бу тураллар, бу уостарай перестэрбит. Биһи былырыын сылдьарбытыгар ровно били праздник перса түбэспиппит. Таах бу маннык острай перестерин кинилэр куулунан атыылаһаллар эбит. Бу биһиэнэ буоллаана бу эми оннук буолнай аха үүнэр эбит. Бу ото аны аппаһыы. Аны бу били саамай ситтэҕинэ бу маннык бу кып-кыһыл буолар. Очаник угар туран кытарар. Угар туран кытарар. Наталья көрөөччүбүт иитэр. Роза бу элбэх ылытын үүнэр баллаа дии многолеткалар дии. Аха, многолеткалар. Аха, оннук диэн ыыталлар. Аха. Биир сайын Розаны тугунан эмтиир диэн ыыталлар. Аа, ити буола Вита ферм диэн баар, хэт. Онно эбэһээт буолла ол мыылалаах уубут. Онно саамай үчүгэй ити дьэ тля кинини буулааччы. Ону тляны кытары ити медили сигин диэннэр кумаар эмтэрэ бааллар бытта убатаннар ыһыллаллар. Ол оннугунан ходо ыстаран кэбиһэҕин. Оччоҕуна били уже ол тилээн кыра оҕолоро үөдэннэ сымыттара бар төлө. Саас атыылыа дуо диэннэр ыйыталлар. Ото этэҥҥэ буоллаҕына баҕа көрүөхпүт аһаа. Та. Онно быйыл дьэ бу дьэ паасыҥкаламмат диэн, лабааламмат. Бу морковный диэн помидор олоттубут. Онтуппут буола бу отой ыбыс сыарахан. Бу кырдьык лабааламмат эбит. Бу хас лабаата тахсар дии. Ол хас тахсыбыт лабаата барыта ас буолар. Ким диэн сорт диэтибитий? Морковный. Морковный. Аха, морков. Онно маннык тэбээтэ туран эрэ бу кытарар игин. Вообще наһаа үчүгэй сорт эбит. Аха, дьэ пекинскэй хаппыстан интэриэһиргээбитэр ханнык ыйга ыһаҕаный диэбиттэр. Ити бэс ыйын сүүрбэтигэр игин. Били уһун туохтар бүтэллэр бытта үрүҥ түүннэригин ол дьэ ээ от ыйын сүүрбэтигэр. От ыйын сүүрбэтигэр. Аха, от ыйын сүүрбэтигэр. Бүрүйэҕин дуу эбэтэр көннөрү иһэн бараҥҥын? Просто ылан сиэмэннэн анньаталаан кэбиһэҕин. Хөп. Аха, онтон бу помидоргун оччоҕуна олох пасынкалаабаккын көннөрү бээтинэн. Бээтинэн отой турар. Ону биирдэ эмит били аһатыаххын сөп. Только киниэхэ били азоту наһаа элбэҕи куппаккын отугар баран хаалар буоллаа дии. Онтон помидорун хайдах холобура хомуйаҕыный эн? Били улаатта даҕаны хомуйаҕын да бэтэр угар кытардаҕын игин ду? Бу үксүн буола биһи маны маккайдаҕына игин. Бу кытаран эрдэҕинэ игин аһары улаатын бу аһа элбэх буоллаа дии. Ону атын астара улааттыннар диэн эмиэ ол улахаттарын тонуубут. Дьэдьэнин олох кытара сытар. Аха. Биһи буоллаҕына сыл аайы бу дьэдьэн олордобут. Билэппиккэ дылы сайын устата бу дьэдьэннэрбититтэн 10 лиитэрэ нэгин хомуйабыт. Хайа, баһаам дии. Онон били тэлгэһэҕиттэн тахсыбаттаҕын эрэ үргүөххэ сөп. Дии. Аһааны кыһынын аны бүрүйэҕин. Бу балар былаана бүрүйүөххүн дэһэт. Үлүйэн хаалбаттар да. Үлүйэр буоллахтан өссө хаҥаттан олордон иһэбит. Бэйэн сиэмэннэн. Аха, бэйэн сиэмэннэн. Аха. Сиэмэннэн олордон кэбиһ. Онно бу уже кыра-кыралаан бэс ыйын бүтүүтүттэн уже хомуйан киирэн бараҕын. Билигин биһи холобура уже 5 лиитэрэни хомуйдубут. Ото уонна аны күһүҥҥээҥҥэ дылы өссө 5 лиитэрэ кэлэрэ буолуо сөп. Аха. Онтон билигин уутун холобура атырдьах ыйга ууну кута сатыыр хайаммат дии. Билигин хайдах хайыгыный холобура? Бу көрөнгүн кутаҕын. Отой бу түгэҕ уонна билис аха хытыйбатын диэн бу маннык төлбү хаппыт оту тэлгиигин. Сиигин туттун диэн дии. Сиигин уонна туттун диэн оччоҕуна былаан биирдэ шөйдүк кутан бар куттаххына уже хаста нэдиэлэ курдук ин түөрт күн игин ити күннэргэ үс түөрт күн турар. Аха. Дьэдьэн суордун ыыталлар. Бу Александрия. Александрия, барта Александрия. Барта киде. Эн сиэмэҕин иин холобура бартын интернеттэн хакастыгын? Аха, интернеттэн хакастыгын. Ханнык сайттан хакастыгын? Да, араас сайттар. Ити били просветовтар дегеннеригэр игин. Ити Ой, умнан кэбистим уже. Ааттарын томтон этиэ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эфиргэ биһи быһа эфиргэ үлэлиибит 8 94 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ бэйэҕит оҕуруокка сыһыаннаах ыйытыыларгытын ыытын биһи тутатына Натальялыын оттон Наталья биһиэхэ эппиэттиэҕэ хоруйдуоҕа. Тэрэ, баран иһиэххэ сөт, аха. Так. Аһын ый аайы биэрэр да диэбиттэр. Той постоянно тахса турар. Хомуйдун да Хомуйбун, аха. Били хаалбыттара тутатына бу холобура кыһылы ылаҕын. Бу маны, например, кытарда ылабын, онтон бу кытара иликтэр хассын уже, онтон бу балар онтон оннук кэлэ тураллар. Дьэдьэн оннук туох Күн аайы хомуйаҕын. Күн аайы хомуйа тураҕын аха. Ол кыра-кыра тириэһини үнэйэлэр тураллар дьэ тиһибэкки. Аха, ити буоллаҕына били биһиги баҕа батаспыт иристэр биистэрин уустара тигридия диэннэр. Бу балар буоллаҕына аха, кып-кырасыабайдар. Бу маннык кинилэр биир күн тыллаллар уонна киэһэ уже барахсатта хагдарыйаллар. Ол оннугар хассыныгар индия курдук уже атыттар таххан иһэллэр. Атыттар аһаа таххан иһэллэр. Онтон онтон бу? Бу буоллаҕына китайский салат. Бу буолла специально сиэмэлээрибит. Сибэккилэтэн сибэккилэтэн эрэбит. Амтана хайдах эбити? Бу буоллаҕына аһаа арыы атын. Маны аска куттаххына били тупсарар. Онно бу боростуой салааттар бааллар. Онно арба били Кореяттан өссө ол сиэмэ ыларбытыгар биэриһэ эрэ буолбакка, өссө гибискус диэн сибэкки, ол аата били эмиэ роза бииһин ууһа атыыласпыппыт. Ону ыламмыт эмиэ олордубуппут. Бу тураллар. Бу турар да? Аха, баларбыт буоллаҕына суроктарынан то август ыйга сибэккилэниэхтээхтэр диэн. Август бүтүүтэ кинилэр суроктарына. Ону пока бу Биһи да Сахабыт сиригэр олордуохха хөпти. Оннук. Араас үүнээйилэри, сибэккилэри. Онно били эппиккэ дылы сүөһүлээх киһи бу бачча элбэҕи олордоргор барытыгар буор наада буоллаа дии. Ону ол ынахтарбыт барахсаттар туохтара барыта туһалаах диэбит курдук. Оннук. Эһи хас сүөһүлээххит, Наталья? Биһи биэ сыанар ынахтаахпыт. Бэһиэн ыаналлар. Күҥҥэ приблизительно сүүсчэкэ лиитэрэ үүтү биэрэллэр. Холбоо. Ол таһынан то оҕолорун иин хайыы буоллаан дии. Тамыйахтары иһэллэр. Көрүҥ өрө күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу Наталья сандалытыгар оҕуруотун аһа өлгөмнүк тэлгэнэн турар. Уонна дьэ сыыр баар. Өссө аха дьэ кэпсээрэ ой бу барыанньалар. Аха. Так, бу буоллаҕына билигин билэппиккэ дылы ровно арбуз бириэмэтэ дьэ. Оннук. Ханна баҕар атыыга арбуз баар. Аны арбуһу бары сөбүлүүллэр, оҕо барыта. Онон буолла бу арбузтан барыанньа оҥоруохха сөп. Бу буоллаҕына иһиттэн, били сымнаҕаһыттан, мээкэтиттэн диэбит курдук, онно бу хаҕыттан. Бу хаҕа буоллаҕына Барытын туһанаҕыт. Чисто барыта чоҕуна туохта быраҕыллыбат. Бу хаҕа көрүү наһаа үчүгэй маны мармелад курдук буолар. Бу Сып-сымнаҕас. сып-сымнаҕас. Маны таһын от күөҕүн чап-чараас гына хастаан ылан быраҕаҕын. Уонна буоллаҕына бу ис өттүнээҕитэ хаалар били сырдыга. Уонна ону бу кырбаан бараҥҥын саахар кутан бараҥҥын балтараа чаас тутаҕын. Уу бөҕөтө тахсар. Дьэ ол уу тахсыбытын кэнниттэн дьэ өссө балтараа чаас оргутаҕын. Аһаа, оччо били уута көтөр. Бу Саахары игин төһө элбэх кутаҕын? Один к одному. Аха, бу көрөөччүбүт иитэ Наталья. Помидору пасынкалаабаххын дии? Суох, ити морковнай лабааламмат. Именно ол лабаатыгар ити аһын биэрэр. Ол иһин ити биһи урут саныыр этибит тоҕо ити лабааламмат помидордар баалларый, тоҕо кииннэринник дииллэрий диэн. Онтон кэнники ити өйдөөбүппүт ити лабаатыгар именно аһатаххар эбит. Онно астанар эбит. Ону ылан бараҕан кэбистэххинэ били аһаҕайаан хаалар. Онно буоллаана дьэ розалары ходо олордубутча диэбит курдук. Биһи быйыл бу роза били сибэккитин лепестогуттан барыанньа оҥордубут. Урут буоллаҕына биһиги эдэр эрдэхпитинэ тоҕуону сылларга оннук үөдүйэ сылдьыбыта. Дьэдьэҥҥин тугунан аһатаҕын диэбиттэр Наталья. Дьэдьэни буоллаҕына улаханнык аһаппаппыт, ону только бу сайын устата биирдэ иккитэ удобрение для земляники диэн баар дии. Ол ону маннык кутан кэбиһэбит. Уонна ол ууну үрдүтүн өйдө били анбаны кутаргар кини суураллан кин бэйэтиэр киирэр. Аха. Дмитриевтартан эһиэхэ эҕэрдэ тиэрдэллэр. Эһини көрө олороллор эбит. Оо, эҕэрдэ. Уонна Пермяковтартан эмиэ. Көрөннөр үөрбүттэр. Эҕэрдэ. Наталья, отту тиэри розабытын барынньатын дьэ сэбирдэҕэ били Аха, ровно хагдарыйан били ыһан түһэн хаалар. Түргэн да түргэнник түһэрэр, кыратык таарыйдым да түһэ алар. Ону ол иннинэ дьэ хомуйаҕын. Э? Ону хомуйан бараҥҥын ити розовайын эрэ ылаҕын. Розовый хараҥа кыһыл игин барбат. Э, барбат. Аха, уонна маҕан барбат. Именно розовай эрэ барар. Аха. Онно буоллаана дьэ эмиэ барыанньа-барыанньа курдук оҥорон кэбиһэҕин. Онно дьэ бу Саахардаан. бэйэҥ сыыр оҥороҕун. Бэйэм сыыр оҥоробун. Дьэ маны хайдах оҥороҕун? Бу 500 грамм творог наада. Оччоҕуна 500 грамм үүт наада. Аны үүтү кутабыт. Уонна сразу творогпутун кутабыт. Онтон бу творогкын хайдах оҥороҕунуй? Ити творогы буоллаҕына аһытан бараммыт биһиги били оргуппаккабыт бөлөнөххүн бөлөнөхпүтүн ыламмыт туруораҕын буллаа дии баста маарылаҕа сүүрдэбит туруоран бараҥҥын туруоран сиитэриин хойдубутун кэннэ сүүрдэ оччоҕуна били оргуппут туохтан табыллыбат бу аны хэп сыыр ол иһин бу маннык сымнаҕас творогтан эрэ оҥоһуллар. Ону буоллаҕына бу үүппүтүн творогпутун кытары тэҥҥэ тоҕо буккуйа тураммыт тэппитин кэнниттэн уон кытаанах төһөнөн кытаанах сыыры ылыахын баҕардаххына 10-15 мүнүүтэ били оргутаҕын. Онтон сымнаҕас сыыры баҕарар буоллаххына 5 мүнүүтэ били. Ээ, оннук бириэмэтиттэн диэн. Аһаа, бириэмэтиттэн. Төһөннөн оргутабыт да оччоҕуна биһиги кытаанах сыыр ылабыт. сыыр. Аны бу сыыр үчүгэйэ диэн, отой эн бу ууллар игин. Туох даҕаны ити маҕаһыыҥҥа атыыланар голландскай иин сыырдартан туох да атына суох. Аа, үчүгэй дии. Аһаа. Аны төһөннөн үүтүн хойуу, оччоннон кини били бу үчүгэй буолар. Теляны хайдах эмтиир диэн ыйталлар От ити теляны именно ол кумаар эминэн медилииһинэн Медилииһи ыстарабын. Убатан бараҥҥын. Аха хас литр ууга гин. Онно били сурулла сылдьар дии биир колпачок биир литр ууга диэн. Аха. Ылан оннук хайаан бараҥҥын дөлбү ыстараҕын. Онно кини били кыра оҕолору нинчис да бартын өлөрөн кэбиһэр. Аха, Жирковтартан улахан эҕэрдэ диэн ыыталлар, эһини эмиэ көрө олороллор эбит. Эҕэрдэ, эһиэхэ Уонна Наталья наһаа үчүгэй арыы оҥорор эбиккин дии. Аа, арыы оҥороҕун. Арыыгын арыы оҥороҕун, дьэ хайдах арыыгын оҥороҕун? Бу буоллаҕына арыыбын сүөгэйтэн оҥоробун. Эмиэ билэ эппиккэ дылы биһиэнэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баран иһэр. Урут эбээм оҥорор этэ. Эбээм куруук оҥорон, дьэ сайыны быһа оҥорон баран кыһыны быһа сиибит, тоҥорор этэ. Булууска тоҥорор этэ. Ол гынан баран били билигин морозильник баар буолан арыы аҕырбат. Оннук ээ. Урут буоллаҕына булууска сытар уонна барахсан били уже август ыйга игин аҕыран хаалар. Ону буоллаҕына дьэ ол көҕөрбүтүн хайыы-хайыыбыт кып-кыракый холодильник морозилкатыгар симэ тоҥороммут. Билигин була морозилка баар, аны буоллаана аҕырбатын гына бу арыыгын эбэһээт үчүгэйдик сайгыаххын наада. Оҥорон бараҥҥын. Оҥороҕун дибили мэһэйэҥҥин арахсар, онтон бэйэтин уутун ыган ылаҕын. Уутун ыган ылан бараҥҥын өссө ыраас тымныы ууга дөлбү ыбылы сууйаҕын. Оччоҕуна кини били дьиэҕэ даҕаны төһө да өр турдун игин аҕырбат. Оти кумаарбыт эмэ үүнээйигэ оҕуруот аһыгар куттала хохто диэн таллар. Били рестории гынаргар. Аха, ыһаргар. Ото билигин, например, ыстараҕын, ол оннугар били уже ол туоххун розаҕын били уже барыанньа оҥорбот буоллаҕын дии. Ол олор уже цветайдаабыт атыттар уже. Дьэ уонна бу виноград хэбирдэҕиттэн дии. Аха, ити баар дьэ виноградпыт сэбирдэҕэ. Итинэн буоллаана ити голубцы курдук далма диэн ааттанар оҥоробут. Итиннэ буоллаҕына ити эһэбирдэҕин 5 мүнүүтэ ууга уу дьыл оргутан ылабыт. Аха, тэптэрэн ылабыт. Сып-сымнаҕас буолар оччоҕуна. Уонна буоллаа бу бэйэбит же били эппитин эрийэммит, ириистээммит. туустаан тумалаан итиннэ били голубцы курдук бу маннык эрийэн кэбиһэбит. Уонна ровно голубцы курдук буһарабыт. Дьэ, Наталья, бу кыдьык даҕаны сүөһүлээх буолаҥҥыт дии, аскыт, оҕуруоккут барыта баар. Аха. Уонна бу дьэ дьикти үүнээйилэр үүнэн турар. Бу туһунан көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ эрэ. Так, бу буоллаҕына айва диэн. О, айва. Көрүҥ эрэ көрөөччүлэр, бу кып-кыракый астаммыт Бу буоллаҕына айва били съедобный плодтаах диэн. Ол аата ити аһа 5 сантиметрга дылы улаатар эбит уонна саһахха өҥнөнүөхтээх. Бу тураллар. Ити тураллар. Маны хайдах олоппуккунуй? Бу буоллаҕына эмиэ саженец сакаастаабыппыт. Төһө кыратай? Кини вообще били силис эрэ диэбит курдук уонна сэбирдэҕэ да туга да суох. Почти туга да суох манны кып-кыракый умнастар эрэ көстөллөр этэ. Ол олор дьэ бу улааталлар. Аха. Хатастар дьэ бары көрө олоробут диэбиттэр Натальяны. Аха. Уонна бу Уонна улаана дьэ бу били в народе диэби курдук чубушник дииллэр. А так буоллаана бэйэтин аата Жасмин. Жасмин. Наһаа дьэбэккилээх буолуохтаах. Бу дьэ олох оһуобай маҕан маҕан уппулахан сибэккилээх буолуохтаах. Эмиэ саженец курдук аҕалан тоҕон дии. Саженецтар. Киһи билигин били почта үлэтэ да тупсан, киһи били хантан баҕар тугу баҕар хагастыахха. Уонна дьэ бу саҕалаан эрэр оҕуруотчуттарга, дьэ бу дьиэ кэргэҥҥэ тиэргэннэрин тэринэр дьиэ кэргэттэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон мин сүбэлиэм этэ эдэр ыччаттарга бу сиргэ чугас буолар гына бу чааһынай дьиэ тэринэн төһө кыалларынан сир маннык оҕуруот аһын кыаллар буоллаҕына ынах сүөһү хороҕор муостааҕы дэлэтэ туталлара буоллар. Тоҕо диэтэххэ барыта саха киһитэ эппиккэ дылы бу үрүҥ аһынан улааттахпыт дии. Оччо үрүҥ аһы сиэтэххинэ оҕон даҕаны доруобай буолуо, кэскиллээх. Били эппиккэ дылы биһиги норуоппут доруобуйата бэйэбит илиибитигэр. Оннук. Дьэ, Наталья, наһаа үчүгэй тиэргэҥҥин дьэ бүгүн көрдөрөн, кэпсээн, көрөөччүлэрбитигэр кэпсээбитин иһин махталбытын тиэрдэбит. Аха, уонна күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу тиэргэҥҥэ Наталья Нохсоорова тиэргэнигэр бүгүн биһиги ыалдьыттаатыбыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.